Espiritu Santo. Amen. Iapo at kapumata ka kayo. Basta kumamet kan ka. At kamatalag tayo. Iti Diyos, kadaliti grasya, kayan pamindisyon na, kastapat di pa nang ibabag na santuan nga ina tayo. Kasapay kumata, maawa tayo at nanayo, iti kaas iti Diyos. At may ka rin tayo magkirano, iti dahil na santo na misteryo, bitbigan tayo, dagiti basbaso tayo, at pagbabawian tayo ida. Ramraman tayo ba na ikararagan, nagiti ang dati aday makakapsat tayo, at iti balasyung tao. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Amen. Pumararag tayo. Man nakabalin na Diyos, at dagan ka ti amin ni imbag, punwen na kang kat ti panagayat kan ka, pasin ka lang ti panakikay sa amin kan ka, kita ginayundam ka na kami dagiti imbarabo mo, gabuken ako may so Kristo nga anak mo kat Diyos, isa maipagbiag kan, makipagarikan ka, ilitimpo yung ti Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan ti inggana. Amen. Imaibasa ng araw, isurat kay San Pablo at naging taga-Colosas. Kanayon nga ikalkararagan da kayo, manipod iti panakadamag mi, iti maipapan kada kayo. Idawdawat mi iti Diyos na ikanang kayo, tina espirituan a kinasirin, ken panakaawat. Tapno maamuan nyo anay bag ti pagayatan na, ken agbyag kayo akas iti pagayatan ti Apo. Aramiden nyo akanayon ti makaay-ay ken kuana. Agbunga kayo iti amin anaimbag, agbunga kayo iti amin akita ti kinaimbag nga arami. Ket rumang ay kayo iti panakaam mo iti Diyos. Sapay kumata mapakilad kayo iti amin ang pigsa, nga aga po iti nagloryaan ang panakabalin na. Tapno maibturan nyo ang silalagsak, ti anyaman ang mapasama. Agyaman kayo iti ama, ana magbalin ka na kayo, ama ikari, ang magipagtawid iti insagana ti Diyos, para kadagiti tattao na, iti pagarian ti lawag. Inispal na tayo iti panakabalin isngit, ket umpan na tayo iti pagarian ti lungdungan ng anak. Gapuken kuana, nawaya-waya tayo, napakawaday iti basol tayo. Ti sa uti ako. Agyaman tayo iti Diyos. Inumaragawag ti Apo ti panagbaligi na. Inumaragawag ti Apo ti panagbaligi na. Inumaragawag ti Apo ti panagbaligi na. Inpakaamuna kadagiti pagilian, ti panakabalin na mangisalakan. Tinumpal na ti kalina kadagiti Israelita. Nalagip na ti asina ken kinapulno na kadakwada. Inumaragawag ti Apo ti panagbaligi na. Nakita dagiti tattao iti amin adisro ti panagbaligi ti Diyos tayo. Idir iyo na kayo amin na daga, ti panagdaydayaw iyo iti Apo. Itan okyo kadagiti kanta indir iti ragpo. Inumaragawag ti Apo ti panagbaligi na. Agampa kayo agkanta ang mga daydayaw iti Apo. Agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo iti ragpo iti sango ti Apo nga ari. Adang gayan digiti trumpeta ken tanggoy. Inumaragawag ti Apo ti panagbaligi na. Ulen ay ipagarian ti Apo, as maibagay, ket aginto maited ken ka. Tiapot na pumagana kayo. Kasto kumamet kan ka. Di pa nakagaragawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Gloria ti ken ka, O Apo. Iti na minsan, nagtaktakder ni Jesus iti igit ti Lanao ti Genesaret. Nagdidinluron dagiti tattao nga umasidad ken kuana tapno dungnet da iti sao ti Dios.
Nakita na iti igit ti danaw ti dua bilog at pinanawan dagiti mangalap anapan ng bugo ka dagiti ikat da. Limugan ni Jesus iti may sa bilog ti bilog ni Simon. Ket dinawat na ken Simon nga ipatingana basit. Nagtugaw na Jesus iti bilog ket insuro na dagiti tattao. Kalpasan di pa nagsauna kinunana ken Simon ipatingam ti bilog ket iwayat yo ti iket yo taagkalap kayo. Maestro insumbat ni Simon, nagpatpat kami ang nagkalap, awan Apolos tinaalami, ngam no kasta tikunan, iwayat ko dagiti iket. Inuwayat na dagiti iket, ado tinaala da, ket dandanila magsang iket da. Pinayapayan da nga rod dagiti kakadwala iti sabali a bilog, tapno mapanda tumulong kadakwada. Napanda ket pinunnuda ti ikan dagiti dua bilog, iti kastangan nga nidan lumned. Idi makita ni Simon Pedro tinapasamak nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus ket kinunana, Apo adaywan na may saak a managbasol. Mas dao ni Pedro ken dagiti kakadwa ti kaado tinakalapan da. Kastamad na Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Isuda kinakuyog ni Simon. Di kaagbutin Simon kinuna ni Jesus. Manipod ita tattaon ton ti kalapem. Insang at dagiti bilog, pinanawan da amin ket simurot da ken Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. May ito mo na nga may basa no na ng review. Ito mo na. Nagaramid kayo. Ito. Kay kanayon nagaramid kayo tinaimbag mas adda nga maamuyo adda romang ay kayo ti pan nakaamuyo iti Dios iso nga damor nga good deeds na saya at nga aramidan umasta sida keri na kini Jesus tinodakis ti aramidan kaya mo na sila ti umasta sida dam sin nanti papanananaw nakdakas di aramidan di iti ibagbagana dito isurat di San Pablo kada diti taga-Kolosas wanti pa nagaramid tinasaya at nga na yung papusuan sila damor nga aramidan maging gana nga maisurot mo di garaw mo kini Apo Isus aging ganan ton nga kalanglangan to ni Apo Isus uri dagiti tao madlaw ta tamadlaw mo aging kuko na nga aging sasaya at laang kini na pudpudlo nga agarabid sudah iti ibagbaganan sa isurat ni San Pablo kada iti taga-Kolosas nga damor nagaramid ka na imbag no naggapo iyat puso damor mo umasasidad ka ni Apo Isus aging gana nga kunadan ton ka kalanglangan ton ni Apo Isus kalanglangan ton ti Dios nasayaat ka kano damor mo agaramid ka datos damor man nga ba diya kamo ang tugtubo nga tatasarap padason tayo man itaging gana nga agsungay tayo. So kung nagdakas ka kanayon, nagtubot sarang nagtubot sarang na. Kung day kanayon na malidijay aramidon tayo. Kanya tinabintas nga aramidon tayo. Sumurot kini Apo Isus kita nyo ti Ebanghelyo nagmaya. Laban-balnog da, nagkalkalap nagkilibagan ni Apo Isus. Yung kaya ang kalap, labannog kami na Apo. Mabising kami agkiraos di kami bigatan nagpapanag da dagito handa pa balbalon ang tao mo balon ta kita hindi ko gamgi isusurod na kini Apo Isus ore na bannog agkitakit na uman nga agkalkalap taon mahala nang desimurot na kini Apo Isus nga dinamurot ta grasya bendisyon na sobra hindi handa expectaran iso pinagbuyat di jay grasya. So nga nagpintas na tawag ti isusurot kini Apo Isus na sumurot tayo kini Apo Isus awan ti kamali tayo. Basta sumurot ka bigayat ni Apo Isus awan ti kamali tayo. Diyos sa buhay kuma tuway na kung higit awan Da
kabsat at na tayo, and na iti adaton tayo, makaayayo kung maiti Diyos, Ama, aman nakabalin amin. Tiyaw sa atin ang nagdagatan ng kaimam, kaya may tayo kay kayawan ay makaguliyang ginagan na, kaya basta may tapalibagan kayo, kaya kadagupan, kinasantuan ng iglesia na. Ipaay mo kad Apo, taday ti sakripisyo kun uden na at agresya ta pamindisyon mo, tapno ibunga na ti panakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at ako matada kayo. Sa pamahalan At ayo dagita puspuso yo. Pagdalan na sila tagay ti Apo. Agiyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. May karigat rumleng. Ut noonay may karigat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo kendis sa agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama. Man nakabalin katag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Rambakan mi si aayat ti ipapatay na, ipadayak-yak mi tinabyaga pamati ti panagungar na. Or-orayan mi tinatalged anam nama, tinagloriyaan na panagsuglinan to dito'y daga. Anang sata makitanggay kami kadagiti amin na sa santos ken amin nga angheles ang mga ibunan ken katet ko nami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin ang parswa. Pilangit ken daga nuda ti papayayawam, o sana ti kamatuan. Madaydayaw ti umay ginagan ti Apo, o sana ti kamatuan. Ut noonay Apo, abi ka kinasanto, kat si katigugbuayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga ro ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adato. Tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo ni Jesu Kristo. Isu ilisak bay ayawat na si aayat ti bakina, tapno agtutuok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagi, iso may yawat to, amay paay kada tayo. Kasta magkakalpasan na iti panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro, ken nagnanayon at tulag. Iso amay guyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ano at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, pangilaglagit iyo kanya. Timis kariyo ti pamati. Babayan ti krus mo, kiningkaan na uman, inakapin sa lakan, sikaman ng buot sa manuman. Itinurot pa nangilagit mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayong paay mo ama ikari kami, nga dalitoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makirano iti bagigan dara ni Kristo. Pagkaykaysa na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi bang kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi bang met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga rasobispo mi nagiti amin na obispo ken papati. Laglagi bang pay Apo dagiti kakabsat nga pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatum kat iday ti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay tirupan rupa. Dawaten ni Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magirangag kam to ken indasat na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isudaan nakapudno nga nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan o ken magidaydayo ken kagapo ken Jesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyok ti Espiritu Santo, irok na imigan ka manakabalin nga Ama. Ti amin na dayo ken gloria iti agnanayon nga awan din gana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, ket balbon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi na sa langit, madaydayaw kumatinatan mo, duntay
ti pagariam, matungpal kumakinakin mo, ito'y gagatas sa dilangit. Item kanapan daw ito'y tikanin mi kapatinayon daw. Pakawalan nagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol ka kami. Ginakamet na bayan kamanod ti Jesu sa lakan na pagkakata. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribo kung may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanan na maun mi. Kaya ti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Kapukuan tituray panakabalin kendayaw kenadayon anin pausan. O ako mi Yesu Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan ka na dagiti basbasol mi ti mingmingam. Nuri ka ti pamati ti iglesia. Kat kasmayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta Di kumangat ba ka kayo ti kapya ti tunggal maisa kada kayo. Kapya kada kayo. Cordero de Dios sa likat kanit basbasol de lubong, kasya na kami. Cordero de Dios sa likat kanit basbasol de lubong, kasya na kami. Cordero de Dios sa likat kanit basbasol de lubong, item ka kami ti kapya. Nagtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Diyos sa maikat kaliti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy abadayana. Ako siya pagkaling ang magkapanakan, di ba sa asawa mo magkabagtong di karawa. Amen. Maraharap tayo. Apo na hiranod kami iti padaya na ilangitan. Ipaay mo ka dito dati ka pa nagkumulgar mi. Marayrayan na dagiti puso mi. Nga agserbi as kaayat ken ka ken iti padami at ako. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Isa magipagbiag ken magipagari ken ka. Iti timbuyog ti Espiritu Santo Diyos nga agnanayon nga awan ti ingkana. Amen. Ti Apo at ako makana kayo. Kasama Desyonan na kayo di man nakabalik na Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nagpasok ken Santo nga misa intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salutaris Aris